Wah, eh. Ite jajan pi. Mbe, mbe, mai. Ah, mai, saut. Mai ne lah. Sini. Nih. Oke. Apa ni? Mewah lah. Ambang, nuling ada Ambang. Nuling, nuling. Halo, nuling nggak? Lat dah. Aneh. Nuling dah. Mbak. Tak tahu kan. Mbak kuah. Mbak kuah lah. Beran. Jam 6 lah. Aku ndeq kemangga sih jam 6. Laguq. Laguq baru-baru resep nani. Ambang, eh. Hah? Nang andan tukang suling ni. Ikan dah. Ah, lep lah, kan. Enggak. Aneh, aneh. Kenapa? Nguling nangka. Bang, dia aja bar. Madu yuk main zaman, Mas. Madu yuk main. Pelit, Nek. Nah, ngono. Ngaca deh. Boyang bisi cowok lah. Ya. Engko beli buah. Hah? Cewek aku seno. Telu isine. Ulet sini nih lah. Ulet. Ah, nggih. Melen beki? Nggih. Boleh nggak belanja? Dua kok, ini dua ini kepeng semua. Hah? Cewek apa? Lemaq, elat nen. Dulu apa ya kau?